mo zot pare la? Fini live? Pankor. Kamarad de lapres, bonzour. Bann ami internot, bonzour. Nou pe reyini azordi pou le lansman de Nouvo Demokrat. Donk, Lezenn de Nouvo Demokrat, se enn kontiniasion de nou lansman de Nouvo Demokrat le 18 avril. E enn mwa apre, nou retrouv nou dan enn sitiasion kot bann zenn inn rezwenn nou an mas. E donk, lefe ki zot inn rezwenn nou an mas, li inn vinn inperatif a seki nou lans Lezenn Demokrat. Donk, kouma zot trouve, nou pa apel li enn lezenn, nou apel li Lezenn Demokrat, parski, kouma nou ti dir dan nou premie konferans de pres, se ki nou pou ofer a bann zenn enn lespas demokratik, afin ki zot kapav vini e exprim zot e montre ki zot kapav fer antan ki zenn. Donk, avan ki nou koumanse, mo ti a voudre felisit lazenn Noémie Alphonse pou so performans o Parazolinpik, e osi lekip morisienn de siklism ki'nn fer enn exelan Tour d'Algérie, e se de la inn fer lafierte de Moris lasemenn dernier, e donk nou rezwenn tout lanasion morisienn pou felisit zot de zot performans. Donk, kouma nou dir, nou finn kre le Nouvo Demokrat a la swit de zevennman ki ti pase zis avan le 18 avril. E azordi, nou pe lans Lezenn Demokrat. Larezon, kouma mo dir zot, ki fer nou pe lans Lezenn Demokrat, se ki lezenn inn rezwenn nou an mas e zot anvi montre zot kapasite. E la, azordi, nou pou ena kat zenn ki pou intervenir. Donk, lezenn ki pou intervenir azordi, se kat zenn ki sorti de diferan kous sosial, ki sorti de diferan background edikatif, e osi nou ena bann antreprener ki bann self-made. Donk, pou azordi, nou pou ena Mounira Mourtouza, ansienn elev de l'EREP de Quatre Bornes, ki a 22 an e ki an dernie ane de drwa a Liniversite de Moris. Answit, nou pou ena Maria Padarat, ki la, a 34 an, ansienn elev du Bocage, e ki'nn fer se zetid an Afrik di Sid, a Monash. Li finn fer enn double major an World Politics and Psychology. E li osi ansienn premie dofinn a Miss Mauritius. Maria, li zer enn shelter e osi enn asosiasion ki apel Black Cat Coffee. Donk, Maria pou koz prinsipalman sir lopital ki nou pe kre pou bann zanimo. E apre, nou ena Julien Permal, ki enn ansien konseye minisipal de Curepipe, ki finn demisione, zisteman, kan nou kre Nouvo Demokrat, parski li krwar dan enn sertenn ideal e ki li krwar dan lavizion de tout lekip ki finn kre Nouvo Demokrat. Julien Permal, se enn antreprener e li osi tre aktif dan le sosial. E a me kote, isi, nou ena Yash Mondin, ansien elev de la SSS de Vacoas, ki finn fer so letid, inn fer enn degre an Business Administration a Charles Telfair, e li tre aktif osi dan le sosial atraver so lasosiasion. E donk, la, pou koumanse, mo ti a voudre demann a Mounira de bien vouloir nou fer son diskour. Donc, bonjour à tous. Au premier d'abord, mo ti a kontan remersie zot tou ki la prezan, ainsi que les internautes ki la pou ekout nou, les Jeunes Démocrates, ki pou donn zot enn bref apersi de sertin bann problem a ki nou pe fer fas dan nou pei, e osi vinn de lavan avek bann solision. Mwa, mo pou abord le size law and order ainsi que ladrog, de problem krisial ki pe gat larmoni sosial e limaz de nou pei. Li bien inportan ki nou tou nou pran konsians de sa terib realite a kot nou pe fer fas a enn gro problem de sekirite a Moris. Ou nek ena pou get ninport ki rezo sosio, ou alim ou televizion, ou radio, ou pou bizin tann omwin enn ka de krim. Nou pe fer fas a enn os de kriminalite, akot selman an 2022, le Statistics Mauritius finn indike ke le overall offence rate per 1000 population, li ti a 45.8%, ki li tre alarman pou enn ti pei avek enn ti popilasion. De nos jours, aster nou pe trouv sa bien souvan, kot nou pe trouv bann video de bullying dan bann kolez e bann lekol. Nou pe trouv enn os dan le to de domestic violence, le vol e bann lezot krim ki pe pran lanpler dan nou pei. Li pa enn sekre ki nou pe fer fas a enn kriz de konfians antan ki sitwayin anver bann institision ki sipozeman la pou protez nou. Enn zafer ki nou pe tande de plis an plis se dernie tan, se ki nou nepli kapav fer konfians a lapolis e ki nou pe bizin pran lalwa dan nou lame. Sa li fer nou reflesi ki koman sa se fe ke lafors polisier ki existe pou la bonn e sinp rezon pou protez nou le sitwayin, kouma eski nou kapav ariv a enn staz kot nou nepli ena enn sou konfians? Or donk, Nouvo Demokrat, o sin de lalians Parti Travayis e MMM, pe propoz pou redonn lafors polisier so prestiz e lindepandans ki, de enn, li deserve, e de de, ki li sipoze ena. Lapolis, li form parti enn pilie inportan ki la pou tini nou lademokrasi. E li inportan ki nou la pou empower sa lafors polisier la, ki pou answit, evidaman, pou ena enn lefe domino, enn lefe boul de nez lor laplikasion lalwa, ki pou vinn boukou pli efikas e osi pou redonn lakonfians a nou bann sitwayin. Dezieman, li inposib ki nou ignor sa gro problem ladrog ki pe fer ravaz dan nou pei, sirtou parmi nou bann zenn. Depi 2021 ziska 2022, le National Drug Observatory Report finn indike ki inn gagn enn ogmantasion de 8.7% dan bann admision dan bann public health institutions swit a bann konplikasion ki'nn koze par konsomasion ladrog. Li pa posib ki de nos jours nou pe fer fas a enn tel realite ki ena bann miner, bann zanfan ki pe konsom ladrog. Depi lezane 2000, nou finn remarke ki swit a enn rediksion de bann spor de mas, nou trouve ki latandans kot bann zenn pe konsom ladrog, li finn pran de lanpler. E nou, le Zenn Demokrat, nou pa la pou enn short term vision, nou la pou propoz bann long term vision, nou pe adopte enn vizion global, akoz nou pe amenn bann solision pou ki nou kapav amenn enn meyer Moris dan lefitir. Me nou bizin realize ki ladrog, li pa zis enn danze pou lasante, me li enn danze pou lasosiete, kot nou pe trouv bann fami pe fini. Bann aksion prezan ki domine par l'ADSU pe revele ki petet li insifizan. Lapolis ena enn gran rol a zwe dan sa konba la, me lalit li pa fini isi. Se pou sela ki bann Nouvo Demokrat, an kolaborasion avek Parti Travayis e MMM, pe propoz enn nouvo stratezi, kot li pou ranplas l'ADSU par enn institision pliridisipliner ki pou devoue zot dan sa konba la kont lizaz e konsomasion ladrog. Le pei va mal. Me bann defi law and order e ladrog, li kapav difisil a konbat, me li pa inkonbatab. Nou, lazenes, an sinbioz avek Nouvo Demokrat, o sin de lalians, nou pe travay pou retabli konfians dan nou pei, retabli konfians dan nou lademokrasi e dan nou sistem zidisier pou sov nou lademokrasi ki menase. Pou termine, ena enn dikton ki nou abitie dir a Moris pou bann seki konsom brown sugar. Mo pou dir ke dreams drown when the sugar is brown. Me nou, le Zenn Demokrat, nou pa pou les sa arive. Nou, nou la, nou pou reve, parski lerev li gratwi. E mem, nou pou permet nou rev an kouler pou ki nou imazinn enn meyer Moris. Mersi. Mersi, mersi Mounira. E la, mo pou pas zot kamarad Yash Mondin, ki pou pas so mesaz. Bonzour bann kamarad de lapres e bann internot ki pe swiv nou an direk. Ena boukou bann zenn ki anvi lans zot dan zot prop biznes, me zot retrouv zot avek boukou difikilte. Mo pran mwa mem kom enn lexanp. 5 an de sela, mo ti anvi lans mwa dan mo biznes. Mo ti fek fini liniversite e mo pa ti anvi al travay pou personn. Alor, mo finn al get plizier bann instans e laplipar bann instans finn dir mwa ki mo ena pou met an garanti pou zot kav finansman? Me etan ki enn zenn e ki mo ti anvi debout par mo prop lipie, mo pa ti ena nanye pou met an garanti. E la, kot mo fini koumans kalkile, li bien difisil pou enn zenn lans li dan lantreprenarya. E la, seki bann zenn, etan ki enn zenn demokrat, nou pe propoz bann solision kouma venture capital. Deor dan bann lezot pei, nou ena li, kot bann konpagni li vini, savedir enn zenn li vini avek so business plan. Li propoz lakonpagni ki li anvi fer, so vizion, kot li anvi ale. E lakonpagni li gete eski li vo lapenn ou li kav investi dan lakonpagni. E si lakonpagni de venture capital inn investi, li pa zis ed li finansierman, me osi li swiv lakonpagni. Li gete labonn zestion de lakonpagni. E osi, zot konekte bann biznes ant zot, kot zot fer bann networking. Savedir labiznes li kav grandi ant limem. Enn deziem pwin ki mo ti pou koze, se lastabilizasion de, nou bizin amenn stabilite dan lekonomi pou bann biznes kav grandi. Nou pran enn lexanp, 10 an de sela, si ou get deviz, dolar li ti 30 roupi. Me azordi, ou kav al tcheke azordi, enn dolar li a 46 roupi. Sa fer nou enn depresiasion de laroupi de 50 poursan. E wi, 50 poursan. Ki li bien difisil pou bann biznes pou zot sustain. Parski tou bann pri pe monte e bann dimoun pe perdi bann purchasing power. Bann dimoun nepli kav aste kouma lontan. Ou kav al pran lexanp, ou rant dan sipermarse azordi, ou pou gete bann dimoun pa pe kav ranpli enn kadi. E mem avek enn ti kadi ki zot aste, ou pou trouve bannla pou dir ou zot depans enormeman. E amezir ki dolar pe vinn ser, se pa zis dolar pe vinn ser, me nou pena deviz osi lor marse. Antan ki inportater, sak fwa ki mo al rod deviz, nou pena. Alor, li pe vinn enn gro mankman. E sa kav vinn enn problem kot demin, nou pa pou ena deviz pou aste nou bann prodwi. E osi, sa kav kre fermtir de bann biznes. E la, o sein de Lalians Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, nou pe vinn de lavan pou met lafin a la depresiasion de laroupi, kot nou pou fixe sa bann pri la, nou pou amenn stabilite dan lemarse. Enn dernie pwin ki mo ti pou amene, se le pri de karbiran. Kot ou gete yer, pri karbiran finn res parey, pa finn monte, ni finn bese. Me li tre inportan ki nou bes pri karbiran antan ki biznes, boukou bann dimoun nou fer bann livrezon. Kot sa pou inpakte nou bann prodwi e pou bes nou bann pri, pou bes nou bann pri bann prodwi. Se pa zis pou bann biznes ki pou gagn lavantaz, me osi a bann konsomater. Zot pou trouv bann pri pli bon marse, kot zot kav pli konsome, zot kav aste plis. E mersi. Mersi, mersi Yash. E la, mo ena leplezir pas zot Maria ki pou pas so mesaz. Bonzour, mo bann konpatriot. Mo remersie zot azordi pou donn mwa sa lokazion pou parle la, akoz mo la pou reprezant bann voiceless ki malerezman pa kav exprim zot. Mo pe rezwenn leparti Nouvo Demokrat akoz pe fer enn nouvo stil de politik, enn politik avek leker, avek konviksion e avek valer moral. Pli gro problem ki nou ena dan Moris konsernan bann zanimo, se lakantite de sa e sien malad, afame e soufran dan tou kwin Moris, e malerezman, li pe res ogmante toulezour. Lasoufrans sa bann zanimo la e de bann pli defavorize, li malerezman enn refle de enn malet ki nou ena dan nou sosiete, kot nou pe perdi konpasion, nou pe perdi bann valer moral e nou pe perdi valer pou lavi. E malerezman, pli bann dimoun pou soufer, pli bann zanimo osi pou soufer. Donk, avek leparti Nouvo Demokrat, nou pe vinn de lavan pou sanz sistem la konpletman, avek bann solision viab e efikas a long term. Parmi bann nonbre solision ki nou pe propoz a lapopilasion pou enn vre sanzman, kot priorite se lavi sa bann zanimo la, sa bann inosan la, e non pa leprofi. Premie solision, se enn vre sterilizasion de mas, boukou pli rapid e efikas, avek led nou bann veteriner aktiel, me osi avek led internasional, bann ONG ki ti deza propoz enn intervansion dan lepase. Tou fre peye a Moris, me malerezman pa ti aksepte par lezotorite konserne. Nou deza enn bon ti lekip lor terin, apepre 300 a 500 personn, rescuer, foster, et cetera. Nou deza bien aktif dan lemilie, me nou bizin plis dimoun. Donk nou bizin ena bann dimoun kalifie pou sa. E donk, seki nou pe propoze, se bann training avanse pou bann animal lovers ou bann zenn ki interese dan sa milie la pou avanse. Osi, plis de veteriner sur le terrain. Donk, laformasion de veteriner a Moris est très importante. Bann alokasion de resours pou plas sa bann zanimo la. Nou pe fer fas, ofet, an se moman, enn gro problem kot dan boukou andrwa dan Moris, bann popilasion de sien pe vinn enorm. Dimoun pe gagn per pou pase lor sime, pou fer zot zanfan mars lor sime. Donk, ena bann zanimo ki zot pou kav la parmi nou, me ena bann zanimo ki pou bizin plase. Donk, ki nou pou fer? Bann sanktier kot bann zanimo la pou kav viv zot lavi trankilman, zot ena a manze, de lamour e de swin veteriner ziska zot dernie zour. Enn bann gro problem ki nou ena osi, se bann fre veteriner exorbitan. Ena bann klinik ki pe deza ed nou boukou, me li pa ase. Antan ki rescuer, mo temwin konbien dimoun pe perdi zot bann zanimo, mo kav dir enn manm de zot fami, fot de finans. Donk, Lalians Parti Travayis, MMM e Nouvo Demokrat pe met an plas enn lopital gratwi 24/7 avek so lanbilans pou ed tou sa bann dimoun ki dan lebezwin la e zot bann zanimo. Pou enn vizion bien pli lwin, ofet, nou pe osi met an plas bann rescue center, bann veteriner mobil ki pou al dan tou bann ti kwin Moris pou fer bann resansman, pou fer bann sterilizasion e donn bann swin a sa bann zanimo ki dan lebezwin la. Pli inportan ki tou, se bann sanzman dan lalwa ki pou kouver plis despes animal e, biensir, lakreasion de plizier inite spesialize, petet enn lapolis pou bann zanimo ki bien inportan, enn seksion legal spesialize pou sa osi. Akoz si nou met bann lalwa an plas, me nou pa inplimant zot, li pa pou servi gran soz. Zordi, nou ena boukou dimoun ki pe sakrifie enormeman zis pou zot kav nouri bann zanimo. Ena bann dimoun ki pena lemwayin, me ki'nn ramas kot zot enn vintenn de sien, de sa. E nou pe anvi fasilit zot travay an krean enn food bank, kot nou kav ed zot nouri sa bann zanimo la a long term. Donk, nou bizin gard an tet ki nou priorite, se zot. Mersi boukou, antouka, pou sa loportinite la. Mersi, mersi Maria. E la, mo pas zot kamarad Julien Permal. Bann kamarad lapres, bann internot, bann Morisien, osi, sirtou, tou bann zenn ki pe swiv nou lor tou bann platform e rezo sosio, bonzour. Azordi, se avek enn profon konviksion, me osi enn gran irzans ki nou, bann Zenn Demokrat, pe adres nou a zot. Nou tou konsian de bann defi anvironnmanto okel lemond pe fer fas. E li extrememan tris, li extrememan tris pou dir ki Lil Moris napa epargne. Nou bizin, antan ki zenn, pran bann mezir ki demann boukou kouraz, determinasion, konviksion pou protez nou lanvironnman e pou nou asir enn lavenir dirab pou bann fitir zenerasion. Lil Moris se enn veritab bizou, enn veritab zwayo de Losean Indien. Avek so biodiversite inik, nou bann laplaz, parmi bann laplaz pli magnifik ki ena dan lemond. Nou bann montagn, parmi bann pli verdwayan. Me tou sa bote la, tou sa bote la, li frazil. Sanzman klimatik, polision, sirexplwatasion bann resours pe menas e afekte nou ekosistem. Kan ou pas Fig en Flac, ou pas Mont Choisy, ou pas partou bann laplaz, ou trouve kouma nou laplaz pe diminie. Ou trouve kouma nivo lamer pe monte, asidifikasion bann losean e pert biodiversite pe afekte nou kotidien. Pir, li pe afekte lavenir nou pei. E sa, li pou enn problem pou bann touris e pou nou osi, bann Morisien ki kontan al laplaz. Lazenes morisienn ena enn rol krisial a zwe dan sa konba la. Bann zenes bizin vinn bann gardien de lanvironnman, bann inovater e bann lider dan sa mouvman ekolozik la. Nou bizin al ver enn devlopman dirab e sa, li koumans de le pli zenn az. Enn priz de konsians, enn edikasion ekolozik dan tou lekol, tou kolez e tou liniversite ki nou ena atraver lepei. Nou bizin pran bann mezir konkret e ferm pou nou diminie nou lanprint ekolozik. Lagrikiltir, enn sekter kle kot kapav fer enn diferans signifikatif. Istorikman, Moris, enn zil agrikol. Bien ki sa sekter la finn evolie, li res enn konpozant vital de nou lekonomi e de nou kiltir. Malerezman, bann metod tradisionel nepli ase, nepli sifizan. Nou bizin adopte bann pratik dirab ki respekte lanvironnman e asir sekirite alimanter pou nou popilasion. Zot pou trouve ki par rapor a lagrikiltir, Lalians Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, napa finn ezit enn segonn pou met li kouma enn nou bann mezir for. E la, mo fer alizion a la mezir nimero 18, ki nou pou bizin ena enn investisman masif dan lagrikiltir pou redinamiz lekonomi e reasir sekirite alimanter. Lagrikiltir biolozik, permakiltir, lagroforestri, se enn bann lexanp de teknik ki nou kapav servi pou revitaliz nou lagrikiltir. Sa bann metod la pou non selman prezerv nou sol, redir itilizasion pestisid simik e favoriz biodiversite. E kouma mo kamarad Yash ki'nn reprann lantreprenarya, pardon, sa kapav kre bann lanplwa e bann oportinite pou sak zenn Morisien. E nou trouve kantite to somaz inn arive. Imazinn ou enn Lil Moris kot sak kominote ena so zardin kominoter, kot sak zenn kapav partisip aktivman dan prodiksion zot prop nouritir, zot prop legim, zot prop frwi, kot pe servi bann teknik modern e dirab ki, biensir, pou bizin ansegne dan bann lekol, bann kolez ek bann liniversite, kouma mo'nn dir presedaman. Antan ki zenn, nou bizin osi promouvwar ek adopte bann mod de vi pli dirab, par bann aksion ki bien, bien sinp, li extrememan sinp sa, me ki pou efikas e signifikatif, kouma rediksion itilizasion plastik, itilizasion transpor komin ki, mo rapel zot, pou vinn gratis gras a lalians Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, e ki enn de nou bann mezir for, resiklaz ek partisipasion dan bann aktivite, bann inisiativ de netwayaz e reforestasion. Sa se enn mo ki bien souvan nou pa tande dan Moris, reforestasion. Sakenn de bann zenn Morisien kapav enn azan de sanzman dan so prop sfer dinflians. Inovasion teknolozik ofer egalman bann oportinite pou protez lanvironnman. Adopsion teknolozi ver, kouma lenerzi soler, lor ki nou bizin met lanfaz, bann eolienn, kapav redir nou lanprint karbonn. Antan ki Zenn Demokrat, antan ki bann zenes ki reprezant Lil Moris, nou ena lakreativite neseser pou devlop e promouvwar bann solision inovan. Li esansiel ki tou bann zenn travay an sinbioz avek prosin gouvernman ki pe vini, Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, avek bann lorganizasion non gouvernmantal, sekter prive, pou kre enn lanvironnman favorab a sa bann sanzman la. Lekolozi, nou le, nou pa le, li enn pilie de nou lekonomi. Donk, nou bizin pled pou bann politik anvironnmantal solid, insit a lapratik agrikol dirab, me osi bann program edikatif, kouma mo'nn dir zot, de le pli zenn az, pou montre ki fode pa nou polie, ki nou zil Moris se sakre, ki nou bizin respekte li. E sa kestion ekolozik la, li inplik tou sa bann zenes la. Bann zenes otour de Lil Moris, bann Zenn Demokrat ki avek mwa zordi, lavenir Lil Moris li dan nou lame, li depann de nou bann aksion prezan. Nou kapav fer ladiferans. Angaz zot avek nou, avek lalians Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, pou protez nou lanvironnman, promouvwar lagrikiltir e kre enn lavenir pli ver pou nou zoli ti zil Moris. Finn ariv ler pou lazenes morisienn pran lerenn de sa konba ki nou pe amene pou sa mouvman ekolozik la e montre lemond antie ki nou, bann zenes morisien, nou determine a batir enn lavenir pli ver, pli dirab pou Lil Moris. E mo tenir a remersie Khushal Lobine, Richard e Véronique pou finn donn nou bann zenn laparol zordi pou nou exprim nou, pou dir seki nou panse e amenn nou proze pou lasosiete. Mersi. Mersi, mersi Julien, mersi a tou bann kamarad ki la. Donk, kouma zot inn remarke, nou finn repran boukou bann pwin ki ena dan nou 20 mezir ki nou pe anonse dan le program. E donk, sela definir osi lapolitik de lalians. Lalians inn pran an konsiderasion lavwa de zenn. Inn montre ki, vwala, lezenn ena zot plas dan lalians. Lezenn pou ena drwa a laparol dan sa lalians la. Lezenn ena enn plas primordial e inportan dan lalians Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat. E la, mo pou fer enn lapel a tou bann zenn, a lazenes morisienn. Zordi, nou pou retrouv nou tre biento dan enn karfour, nou pou a la krwaze de semin. E kouma nou bann kamarad inn dir dan lepase, sa eleksion ki pe vini la, se enn eleksion tre inportan apre leleksion de lindepandans. E yer, nou finn bien fer resortir, nou bizin ena enn renesans de la demokrasi dan le pei. E sa, li pas par lazenes. Azordi, nou ena de lider istorik, Navin Ramgoolam e Paul Bérenger, e an sinbioz avek Nouvo Demokrat, nou anvi amenn enn nouvo souf a nou zenes. Azordi, bann zenn, zot parol inn koupe. Dimoun per pou met enn komanter sur Facebook. Dimoun per pou kritik le gouvernman, alor ki sa, li napa gagn drwa arive dan enn demokrasi. Nou ena bann instans internasional ki finn deza retrograd nou, e nou nepli enn demokrasi pou sertenn instans internasional, nou vinn enn otokrasi. E donk la, mo pou fer enn lapel a bann zenes, a lazenes morisienn, rezwenn zot, ralie zot deryer lalians Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat. Se nou ki pou amenn le sanzman ki bizin dan sa pei la, e sanzman pe vini. Avan ki mo termine, mo ti a voudre swet a tou bann haji ki pe al an pelerinaz a Lamek, mo swet zot enn bon pelerinaz, ki zot ale bien e ki zot retourne bien dan zot fami. E osi, mo swet enn bonn fet de mer a toutes les mamans de Maurice, au nom de l'Alliance et aussi au nom des Nouveaux Démocrates. Donk, mersi boukou pou zot latansion. E si zot ena kestion, biensir, nou la pou reponn a tou zot kestion. Donk, mersi boukou.